Zomite ei le ei gentheih i pehpeh, lamsuk lamtong gentheih kawmkal ah zekai theihtheih nading khedap tulsang tibulh lamphei takpi suktuah nguanguan den. Topa tung lungdam i ko den ding ahi. Lampai leng la damdam, thawng thawh ci om lo. Hih bang i nuntak thei Topa thupha hi dah. A sem a dong zaw uh a ne huai zapi. Topa tung lungdam i ko den ding ahi. Lampai leng la damdam, thawng thawh ci om lo. Hih bang i nuntak thei Topa thupha hi dah. A sem a dong zaw uh a ne huai zapi. Halleluiah. Amen. Ka minpi bel Nang Gin Lian hi. In TT Lian No pen khui tungah ka bawlna a thu in, nidang in ah Tuithang Pau No kici napi in, Lengtong Pau No hong laih tak ciangin ah Tuithang min khat hong mihsak tak ciangin TT Lian No ci-a Tuithang Lian No ka cihna hi. Tuithang ah om i ngei 2003 panin ah Tedim ah lal in ah Tedim pan 2005 ciangin ah biakna sia ding hong hi uh ciangin ah Tuithang ah piang kik in ka zi ka tate mah tawh om i ngei tuni ciang dong 2018 dong Tuithang ah pawlpi kem se nom ing. Kong paina vai pen Michigan ah conference pawipi om ding ci-in ah Seven Day pawlpite in ah tua lai-ah hong sap hi. Ka la phuah bel ahih leh kum 34 ka phak ciangah kipan pan ing. Ahi hang tua mah in ka neu lai in ah ka tan nih ka tan thum kum lai in ah piangthak a cih Kha Siangtho hong kibawm masa Tuithang khua, tua lai-ah Kha Siangtho ngah pawl hi in ah tua pek panin bel lasak kipan khin ing. Ken la tam phuah nei nai se lo, dawng 50 khawng bek pha ka phuah sunsun a kizang thei ding bek phuak ciak. Album li hong kitheihpih phadiak deuh ah bel Na dawn zu in nang hong dawn kik ding. Na dawn zu in nang hong dawn kik ding. Na pilna le na hoihnate, na hauhna teng hong la kik ding hi. Na dawn zu in nang hong dawn kik ding. Dangkeu sial a zu dawn den zong, hell khuk sung pan keu lo lo ding maw. Tua lai pan mihing hi buang thadah sa mei. A sem sawl uh a nekhuai a cih khawng, numei mah zi in nei in cihte pawl khawng, bembem thum chel a cih khawng pan min tha ngah pha deuh. Tua le Satan veih uih cih khawng. A sem a dong sawl uh a nekhuai zapi. Halleluiah. Amen. I Zogam ah zong numei kizen khat in ah, nupi kizen khat in lo a khawh pen kum khat innkuan 10 bang hong vak zo in, tua banah gamdang paite in zong mi khat khawng in ah gamdang a sum a zon uh tak ciang, sum a ngah bangbang uh inn lamah a honpi piang khak tak ciangin ah, inn lama mipite in ah khat hi zonsa kinungta thei lai cihte ka ngaihsutna hi. Na dawn ding zu, Tawnmangpa niangtui, na tui buk muang, Satan zuntui, a al khai ni, Tawnmangpa na khen, na zakhu namsia, Satan veih uih. Zomite pen i kam sung bizu dana tuatin nguan theih nguan mawh nguang in ah, a ut zahzah uh hen in ah, khawl nuam mahmah lo Khristian kici napi bangmah pianthakna nei nuam lo ahih tak cianga, khaini i cih khawng pen dawimangpa napkhem dan namin tuat ni. Na zakhu vauvau khawng zong Satan veih uih danin tuat inla, na tuibuk muam khawng zong Satan zunin tuat inla, na zu dawnte zong dawimangpa niangtui in tuat lecin, tua hileh lipkhap bawl lecin piangthak thei ding na hih teh cia a lipkhap huai nono ka it mana Zomite ka tehkak hi. Ka ngenkak, ka phuahkakna hi. Kei bel thadah dek lo ve. Zomite na za peuh, zu peuh, khaini peuh, tuibuk peuh, vokpi duh loh, uipi duh loh cih khawng, na uipi khawng za tepsak lecin them zong a kam a koih nuam lo ding, na vokpi khawng tuibuk pia lecin siakhia mang ding. Tua kawmkal a mihingte in vokpi duh loh, uipi duh loh khawng duh zen cin, duh luai cianga muammuam teptep i tak cianga i pumpi si le san zo nawn lo inah mihingte zawmin tua pen a tha uh dah. Tua i cianga mihing hi buang tha dahsa mei i cihcih pen za le zu khawng ut banga kam sunga nguangnguangte a pumpi zawm aih cianga a tha uh dah. Lo zong kho zo nawn lo, kikhawm zong kikhawm zo nawn lo. Tua i cianga tha dahsa mei a cih pen tua dana a zang khata dinga a thadahna uh mu kaih cianga ka phuah hi. Numei pen a taktakin a pasal ginate inah cin a kul hi. Khangluiten zong numei pen a kicing hi, a ngei a kilum hi ci. Tua i cianga Eden huanah zong a pasal kiangah numei pen tawm a kihal pak kal inah gulpi in khem aih tak ciang ci-in gamdang hong kipai tak ciang ka lunghimawh in, hih numei Pasian thu tawh na pattah khol kei le bel kai lo takinah buai thei ding hi cih mupah lian kaih tak cianga hong buai luat man cia ka ngel tohtoh le pawlkhat bang ka lap loh om liangin ka phuah zawh ma deuhin a na buai khin bang na om zen. Tua zah donga hi inah nupi lawm ngai thei i cih pen a taktakinah papite gitna lohna ka tuat zawk khat ahih maninah papite kitaina ka tuat hi. In numei i cih pen Pasian thu tawh pantah leng Topa Jesu le ei bek hong ngai-in midang ngai nawn lo. Jesu le a pasal bek ngai, tua nuam pen bek tham lo khanglui vai-ah pasal in pen zite a kicing hi a, a ngei a kilum hi cih tua zong telphat lai dingin hoihsa mah ing. La phuah ding bel, phuak ni ci leng bel tam peuh mahmah. Ahi zonginah America lamte inah hih gamsung lam la sang i Zogam lam la zak nopsa zaw pian uh cinah, Zogam lam mah pan hong phuak inah hong ngalkhak zel leng bang na ci uh tam cih ka lungsim in om. Ahi zong phuak ning ci leng bel, Zogam ah zong phuah ding tam musam, Topa in hong pia sam ahih ciang America gam minthang ah bel tam mahmah. Tun zong dawng thum dawng li ding bang dim khin mah. Khui pen Kawlgam ciah kik leng a thulu sih le sih cih ka guan pen hong hawm ning, hawm dingin sawm ing. Sih le sih cih ciangin ah pawlkhatte in kitang lai dingin a si masasa, ahi zong i si zong poi kei cih dan khawng a la khawng bel om huaihuai thei in, kei a tua dan hi kei. Pasian thu um ni in ah, Pasian na sem in ah tuipi ngal khat dong kantan in paipai ni, i sih le zong phamawh kei, sih le sih ci in ah kalsuan ni, pai ni cih ka kizotna la hi. Zomi sungah i khantoh nop le ei sasiam zawte limlim kiangah thu dong in ah, ei sasiam zawte kiangah tentan kah leng khangto dingin tuat ing. Thupi ka sak mahmah bel, ei Zomite deuhdeuh lakah kong paina kawikawi ah na omna state tek uh pen, na khua tek uh, na va tek mah phat tengteng a nuam kei a ci na om loh uh, tua pen Zomi sung pan thupi sa mahmah ing. Kei hih lai ut keng, tua lai ut zaw ing a ci mahmah khat zong lah ngen, a kingen lah za loin, tua pen Zomite in cihtakna nop, i omna nop i sakna khat la phawk ing. Tua ciang thupi ka sak ah bel, bangbang ahi zongin ah sum le pai a om kei zong a, ei theih loh a huih lak cih lah hi tak sam khol loin, an khawng sum le pai om kei a kineknek theih le la sum khawng a kizekzek theih, tua mahmah lamdang sa pen ing, thupi sa mahmah ing. Inn le lo khawng, ei lam khawng bangah hong kibat piak ding cih thadah, a lamsa sitset sap ding nangawn zong min phal mengmeng lo lai hi khawngah, inn la in, inn la in ci-in mawtaw inn cih khawng pen a sam peuhpeuh pia ziahziah cih khawng pen lungsim hoih sa mah, thupi sa mahmah ing. Bek tham loin ah ei Kawlngam lam khawng mawtaw hawlten hong sal nganga, hong dak khawnsan laklak mah taleh hih lama mawtaw hawlten hong nuihsan in ah ei hong ngak hithiat, tua mahmah zong thupi sa lua ing. A thupi lohna khat i cih ah bel bang hiam cih leh i biakpiak ni nangawn kipia man loin ah Pasian thu lam mahmah i Zongam lam sangin ah kikhopna dan haksa sa a, a om tam sa zaw pi a dingin tua bel Pasian thu lam a thupi sa kei zaw veve ing. I Zongam lamah bel ei ut le ut a pai thei ih cianga tua khat Pasian thu lamah bel kiniam sa zaw ing. Zogam tung leng, ka Pasian nasepna, ka effort, ka khulseih bawl ding, tua mah ka zop om inteh, tua khit le, tua ka sep kawmkawm le, ka album khui ding, tua hawm kawmkawm ning. Mi kipilsakte mi a tamzaw in buta, tulsing na hi zong na limbel kua khaw lo ding. Singthu na lelte le na luih ciam hong kilel, nang hong kidot kei, ukna saina huai ding. Ka gen nop ah bel pawlkhat tenah la na phuah ciangin ah, la khel bekbek cih khawng, la kam la pa lo cih khawng tampi tak thu zaza mah ing. Ahi hang la khel cih ciangin ah Zomite pen a nguh dawk lianga i paupih nawn kei le la kam dawidawi khawng tawh kuamah pil nawn loin la kam zak nopsa i cihte khawng bel a thadah pian lo kuan khol lo a, a om pikpekte in zak nop a sai bekin tuhun a la phuah cih pen sermon tangdana a kinei ta hi mai inah, mi pawlkhat in bel a telsiam loten la kam la pa lo hi bang la ci, la kam lam bel Pasian thupha tawh, tampi tak mah thei ing. Ahi hang tuhun i Zomi omdan tawh kizui a them zong la kam a tam hel lo hi zaw in, tua tak ciang a khel bekbek a cih mawk uh hangin Pasian thupha tawh la dam tampi ka neihna lakah, a lungzuanhuai tampi tak zong ka phuam ka sakkhiat man loh om tampi tak. Khulseih bawl leng pen hih lai-a dena na dawn zu nong dawn kik ding, numei mah zin nei in, bembem thum a semso le nekhuai a lum baih si teh Satan veih uh cihte pawl thadah sa mei, hoih i sak pen khat la ziau cihte pawl pen sak khin poh leng tua teng mah hong sasak kik pahpah uh ahih maninah ka la phuah bang Zomite in a zak kim lo a tamzaw seh thum suah seh nih om lai. Inah tha hong pia a hih banga dawng li dawng nga sak khin poh leng, siam ta leng siam ta kei leng tua hong sak kik in sia lian no aw, titi lian no aw cia hong cih tak uh cianginah, Zomite le a za ngai khempeuh tha hong piate tungah, ka lungdamna tua hong ngen suak lai ing. October 30 ni inah Kawlngam lam zuan ning inah tua lak paninah music hih lam paninah USA paninah Tangkhai Lek Tuithang khua Pa Mung Kham Mung le Nu Cin Ngo Man tapa USA om pa guitar siam mahmah a minthang tua i hong tumsak lum baih si teh a cih hong tumsak kik inah tua lak paninah hong ka sak masak un ka phuah masak in tang thum hi inah tun ka ciah ding cianginah hong sa ding ing a tang li in hong tumsak a, a tang lina ah bang ding hiam cih leh numeite in a lup baihna vai a, a thawhkikna vaite a phisian kikna tang khat behlap ding hi. Tua kong behlap ka sak khit tak cianginah hih America gam paninah i Kawlgam ah ciahta ding hi. Hoihtak na na ngai leu cin a thupai dan hoihtaka i telsiam theih nading le kuamah khempeuh inah nupa kikalah kitheihsiam ki-it kipat nadingin tang khat hong behlap kik ing.